vamos a roncar. De la empresa Ten Minds tenemos una cosa que me alucina, el Zero Snoring. Si eres roncador o tienes apneas del sueño o cualquier problema, aquí tenemos la solución perfecta. Mira, vamos a roncar. Lo identifica al momento a través de tu smartphone o de una tablet. Lo que hace es que envía una señal a la almohada para que se empiece a inflar y tu cabeza, que estaría en una posición errónea, consiguiese girarse poco a poco, llegando a la posición perfecta para que dejes de roncar o dejes de tener apneas. Si tienes trastornos del sueño, la mejor opción es Zero Snoring. Durante 5 años, premios consecutivos en el CES de Las Vegas. Me parece una opción brutal y una solución que yo voy a probar.